Ато зонасында сонки күн телевсіз кечті, фақат жінкеверлер сынырла вьолығы бойынша Украин мевзімлеріне ұджум еті. Украина мудафан әзірлігінде білдірілігені кебі чешіт тәртібатлы граната атыжылардан жінкеверлер станица Луганская, Жолтая, Крымская, Новоташковская ве Новозвановкаға атешача. Мина атыжылардан Верхнетроицкая ге 25 тензияде мина атылды. Эки кере Авдеевкаға минаты джилардан атеш ачылды. Бутовка Оджағы районында ишгальджилер кызнаты джилардан атеш ачқаныды. Луганск тарафына БМП тәртибатындан ұджум етілді. Мариупольский напрямок. Минулої доби Маріуполі не лише хефів селяндан жінкеверлер широкі на тарафана, а теж ачте. Акшам чинай чілер Красногоровка Хакаршеміна тичлардан, які кірє у джуметта. Бону не лі іграми бешміна на учорда. Українар білера каршалик костерда. Душманин тарафанданда бір сіла тарік талаковка дайтельда. Анда жінкеверлер грана тичларна хуланда.